الحمد لله رب العالمين، هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن، وأفضل صلوات الله وأنم بركات الله وأتم تسليمات الله على شجرة الأصل النورانية ونمط القبضة الرحمانية صاحب العلوم الاصطفانية وطول تجليات الروحانية معدن الدقائق الأحسانية صاحب القبضة الأصلية مطلع أنوار الله ومخزن أسرار الله ومرعة جمال الله ومشهد كمال الله روح جسد الكونين وعين حياة الدارين صاحب قاب قوسين وجوهر الشريف الأبدي ونور القديم السرمدي المحمدي سيدنا وحبيبنا ومولانا وملجانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته وبناته وأولياء أمته وعلماء ملته وشهداء محبته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في قرآنه العظيم وختامه القديم: والذين آمنوا أشد حبا لله. ويقول الله سبحانه وتعالى في شان حبيبه المبارك: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد ما عندك من العدد في كل لهزة ولمحة من الأزل إلى الأبد، وآله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزون کرے خدا. جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزون کرے خدا. جس کو ہو درد کا مزہ، ناز دوا اٹھائے کیوں. خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا. جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کا. طیبہ نہ سہی افضل، مکہ ہی بڑا زاہد. طیبہ نہ سہی افضل، مکہ ہی بڑا زاہد. ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑا ہی ہے.
अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है कि मेरी जान है। मशाइख किराम, उलमाए किराम, my respected brothers and contemporary youth, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is the belief of Islam, it is the direct command of Allah subhanahu wa ta'ala that the highest ranking in creation is Al-Insan. And in Al-Insan, the human fraternity, the highest ranking are the prophets of Allah. Min al-Nabiyyin, Siddiqeen, Shuhada, Salihin are categories that have been given to us as articles of faith by Allah subhanahu wa ta'ala. Likewise, Allah subhanahu wa ta'ala has created Jannah, and there are tabaqas in Jannah, there are stations in Jannah, that by the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, the individual will be placed in Jannah according to his category. And the highest category in Jannah, the highest category in Jannah is a category of the prophets of Allah. And amongst the prophet fraternity, there are categories. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْدَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Prophets have been given certain status one above the other, as Allah subhanahu wa ta'ala ordains. इसमें बंदे का कोई दखल नहीं, जिसे चाहे रब दे देता है, और जब रब दे देता है और किसी और के पेट में दर्द हो तो ये उसकी आफत खुद की कमाई है। And amongst the prophet fraternity, it is the belief of the Ahl Sunnah wal Jama'ah that the king of all prophets is Muqtada-e Subul, Peshwa-e Rusul, Qatil-e Bunyad-e Lat-o Hubul, Arsh-e Jalalat ke Mahr Munawwar Janabi Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. It's an article of faith. He is Sayyidul Anbiya. आदमी अगर पूरी जिंदगी इबादत करे, अमल करे, तो वो जिंदगी भर की अमल और कमाई से कभी नबी का बराबर नहीं बन सकता। बराबरी क्या, जिस मकाम पर अल्लाह का नबी जन्नत में होगा, उस मकाम के करीब भी नहीं जा सकता। तो आदमी अपनी जिंदगी में ये घमंड करे कि मैं नमाजी हूं, मैं हाजी हूं, मैं आबिद हूं, मैं जाहिद हूं। He can never reach or never be able to sit in par with the Prophet of Allah in Jannah, let alone sitting in par with Sayyidul Anbiya, Sayyidina wa Mawlana Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. It's impossible. But the beloved Habib Sayyidina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam states to his Sahaba, not once, so many times. He says, I show you a shortcut.
for you to qualify to sit with me in Jannah. A very shortcut. You make amal on that, you will sit with me in Jannah. The beloved Habib sallallahu alayhi wa sallam said, Man ahabbani, muhabba. Love is a condition of the heart. ये अमल वगैरह नहीं है, ये दिल की कैफियत का नाम है मोहब्बत. It's concealed, it's hidden. Sometimes it manifests in physical actions, but in generally you cannot see it. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, Man ahabbani, जो मुझसे मोहब्बत करेगा, one who loves me, kana ma'i fil jannah, he will be with me in Jannah. Be with the Nabi sallallahu alayhi wa sallam in Jannah, to earn Jannah, is a very great gift that one can ever achieve. To be with the beloved Habib sallallahu alayhi wa sallam. How does one achieve this? You are speaking about human being. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam used to give khutbah in Masjid al-Nabawi Sharif. ये तो इंसान की बात छोड़िए, इंसान अशरफुल मखलूकात है, उसकी बात छोड़िए. Let's take a piece of stick. Jannah is the Jagir, Jannah is the estate of Bani Adam. Insan. It is not the estate of trees, it's not the estate of animal and other kingdoms that Allah subhanahu wa ta'ala has created in this physical universe. For many years, Masjid al-Nabawi Sharif has been built by the Nabi sallallahu alayhi wa sallam, but there was no mimbar. The Sahaba took a big tree stump, एक दरख्त, सूखी हुई लकड़ी. He placed it in the Masjid al-Nabawi Sharif. The Nabi sallallahu alayhi wa sallam used to lean against that and give the khutbah in a masjid. Some people think that if you read namaz, you make hajj, read Quran Kareem, make amal, that will suffice to take you into Jannah. That is not a prerequisite of Jannah. A tree is never an alim. A tree is not a human being. A tree is a tree, it doesn't even have life after it is cut and dried. There is life in it when it's growing, but when you cut it and it's dry, it's got no life in it. The Nabi sallallahu alayhi wa sallam used to place his back, lean against this date palm, dried date palm bark, and he used to give the khutbah of Jum'ah. For some time this continued till the mimbar was made. 3 steps in the mimbar of the Nabi sallallahu alayhi wa sallam. When the mimbar was made, the Sahaba came, removed the tree stump and put the mimbar, and Nabi sallallahu alayhi wa sallam ascended the mimbar to give the khutbah of Jum'ah. He gives the khutbah. While giving the khutbah, he is praising Allah subhanahu wa ta'ala. Huzur sallallahu alayhi wa sallam Allah की इबादत में मशगूल है, कुरान की तिलावत फरमा रहे हैं, अपने हदीस मुबारक सुना रहे हैं. He is in ibadah. And the rule of khutbah, if you don't know, learn today, that when the khatib is giving the khutbah on the mimbar,
on the day of Jum'ah, you are not allowed to perform any salah or any ibadah, but it is wajib for you to listen to the khutbah.